Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel falah. Hayya alel falah. Allahu Ekber Allahu Ekber. Allahu Ekber Allah. La ilahe illallah. Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد قال كبر البراهية في مش خدي تعالى أو رب العالمين ما ودي بابت ما وكسكارت ما وهر كسك حق السر ما هبيت يا ربي تهم ياش أهل رحمة خا حسب بكي يا ربي دوي دنيا دا جيانك خوش وراحت وبختوار برزقي هم يا بكي يا ربي ديري بلا ومصيبة الدنيا وقيامته دا بكي يا ربي هر نخوشك ما هبيت وسلامتي و سرفرازی پرسقوی بکە بزیترین وەخت بزڤری نەڤەت ناف ماڵ و کەس و کار و کەس و کارێت وی بن. یا ربی هەر کەسێکی مر بیت تو برحمە خەڵگەل بکەی عەفی و ئازا بکەی ئەهلی بەهەشتی حسێب بکەی گونێت وی بۆی بغەفرینی. یا ربی هەر کەسێکی محتاجیەک و داخوازێکیشتە هەبیت تو محتاجیت هەمیا و داخوازێت هەمیا جه بە جه بینی. یا ربی تو ڕۆژ بۆ ڕۆژێ مەخۆ نێزیکی خۆ بکەی مەشگونەه و مەعسیەتا دیر بخەی مەو عیالت مە پارێزی ستارەکەی مەحفوظ بکەی سەرڤێ ڕێکا ئیمانێ و ڕێکا قورئانێ پارێزی و حتا ڕۆژا ئەمت هێنە دەفتە مەش ئەهلی قورئانێ حسێب بکەی. گەلی خشک برا پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام. Hedîseka pîroz û mibarek de şîreteka geleka biha û bi qîmet dibêjte misilmana xireka. Dibêjte Muadî û Ebû Zerrî, dibêjte wan her du ka. Teben ew şîret ne wextê Pêxember eleyhî selatu weselam bo hindek sehaba dibêjîtin ne bes bi wan e û ne bes bi wî mujtemeî wê komelgeha ew tê de jî belku bo hindî bisilmanek ne bes bisilman heta xeyrî bisilman jî faydeyî dê jê ket. Lewa Pêxember eleyhî selatu weselam vê hedîsê de sê şîretê gelekê can li me diketin. Bêjîtin. Ittaqillâhe haythumâ kunt wetbe'is-seyyi'etel hesenete temhuhâ ve xâliqin-nâse bi xulqin hesen. Pêxember aleyhî selatu wesselam sê tişte bê. Dibêjî ittaqillâhe haythumâ kunt. Mabeyna te û Xwedê. Peywendî di mabeyna te û Xwedê de dê ser çi esas bîtin? Dê ser çi binyat ava key peywendiya xwe di mabeyna xwe û Rebbil Alemînî de. Piştî hingê mabeyna xwe û xwe wek însan tu bi xwe, Wetbe'i seyyi'etel hesene temhuha. Mabeyna xwe û xwe ew tiştê em dikeyn di rojane de çawa wan çareser bikeyn eger xeletî û kêmasî tê de hebin. Piştî hingê dibêjît we xaliqîn nase bi xulqîn hesen teamula te û peywendiya te li gel xelkî dê ya çawa bît. Yanî ya êkê mabeyna te û Rebbil Alemînê ye, ya dî mabeyna te û nefsa te ye, ya siyê mabeyna te û ew xelkê rex û dewrê te ye, ka jinka te ye, eyalê te ye, deybabê te ne, xişk û birayê te ne û ku wê komelgeha tu tê de jî hemiyê dê çawa teamulê li gel key. Gelek kafer e. Wesiyeteke û şîreteke ji Pêxemberî eleyhî selatû weselam, eger mirov van sê her sê peywendiya parêzîtin, ne di dinyayê de û ne di qiyametê de çi nexweşiya nabînîtin. Bes gel xelel kete tê de, aşnî arîşe û musîbet dest pê dikin. Û lewa jî gelî xişk û bira, yekemîn tişt Pêxember eleyhî selatû weselam terkîz li ser hindê kir ku Îlaqet û peywendî mabeyna me û Rebbil Alemînî de. Lewa gotî Îtteqîllahe heythu ma kunt. Eger teqwa Xwedê çêbû, tu dê di mabeyna xwe û nefsa xwe de jî îlaqeta xwe û peywendiya xwe dirist key û mabeyna xwe û xelkî jî dirist key. Eger ew îlaqet û ew peywendiya mabeyna me û Rebbil Alemînî têk çû, herdukê dî jî têk didetin. Lewa geleka fere. Û Xwedê Teala ev wesiyete ne bes li me kiriye, xwe li ummetê di berî me jî kirî. Lewa Xwedê Teala di Sûret Nîsa de dibêjîtin, Weleqed wesseyna ellezîne ûtûl kîtabe min qeblîkum we îyyakum en îtteqûllah. Xwedê Teala dibêjît ev wesiyete û ev şîrete me li ew ummetê di berî hewe jî yê dikirîn û li hewe jî em dikeyn en îtteqûllah, teqwa Xwedê Teala bikin. Lewa ev wesiyete ne bes bo me ye, bo dinyayê xirekê ye belku bo her kesekê îddîaa îmanê diketin. Bes em bihên sehkeynê teqwa çi ye? Teqwa yanî tu xwe ji tiştekî bi zimanê erebî ji teqayê hatî îtteqa yanî tu yê xwe ji tiştekî diparêzî. Tu xwe ji tiştekî diparêzî. Lewa em bihên di îslamê de jî wextê tu Quranê de jî ev mistelehet hêt yanî tu xwe ji tiştekî diparêzî. Îmam Umer pirsyara Ubey ibn Ka'b. Pêxember aleyhî selatu weselam behsê Ubey ibn Ka'b dike dibêjît eqra'uhum li kitabillah. Yanî baştirîn kes ku Quran ji ber kiribîtin û xwandibîtin û dengxweş bît Ubey ibn Ka'b e. Vêca Ubey Îmam Umer pirsyarê jê diket. Dibêjît teqwa çi ye? Sehkê Ubey ibn Ka'b çawa tefsîr û şerha teqwayê diket bo Îmam Umerî. Teb'en di meclisekî de ne ku ew e Îmam Umer nizanît bes vêt ew ê tira xwe dewrêt wî tê bigihin me'na teqwayê çi ye. Gotê ya Emîr el-Mumînîn esirte fî erdin zate şewk gotê ya miznê bisilmana tu çi cara çûye di erdekî de hemî stirî bin? Gotê belê. Gotê fema fe'elt. Gotê te çi kir? Gotê şemmartu wectehet. Gotê min delingêt xwe heldan û heta min cihê pê xwe nedît min nedihavêt. Gotî fedalike teqwa. Teqwa ah ew e ku wextê tu çî ê ti erdekê tijî stirî bin delingêt xwe dê heldey heta tu cihê pê xwe nebînî tu pê xwe nahavêjî. Da ew stirî nemîn ne bi cilkê te ve cilkê te bi dirînin an bê ser û ber ken û da pê te jî neêşînin. Em ê dinyayê de jî rex û dewrêt me hemî new'êt guneh û me'siyetan e. Were sehkê sosyal medyayê de hemî ew in. Sehkê telefizyona da hemî ew in. Bi derkeve kolan û şaria da hemî ew in. Ew telefona li gel me gelek tiştê guneh û mesiyetê tête tê de. Da tu xwe ji van tişta hemiya biparêzî, li cihê çûla, li hemî erda sehkê gelek new'êt xeletiya û mesiyat tu dê bînî di nav de. Da tu ewê dî xwe jê biparê tivêt heta tu cihê pê xwe nebînî tu xwe nehavêjî. Heta tu nezanî ev tişte dirist e an xelet e tu xwe ne. Gotî ah eve ye teqwa. Evrûke bo me jî em mihtacî vê menayê ne em têbigihîn. Her tiştekî ez dikem, berî ez nekem, divêt ez sehkeme xwe. Erê ev tişte bo min dirist e an ne, helal e an heram e, dibît an nabîtin. Û eger ez nezanim xwe jê biparêzim heta ez bizanim. Gelek cara gelek tişta em dêkeyn bê eslen pisyar bikin ka ew tiştî dibît nabît û şinî piştî hingê pisyar keyn esil tê de ez berî wî şolê nekem ez bo xwe pisyar bikem û bikem. Lewa geleka fere wek bisilman em baş hizira xwe û hindê de bikeyn sehkeyna xwe em ê tkîrê dayne û lewa jî Xwedê Teala kete sebebek yê serferaziyê û başî û qenciyê dinyayê de û di qiyametê de teqwa ye. Lewa Xwedê Teala bijît lew enne ehlel qura amenu le enzelna aleyhim lew enne ehlel qura amenu wetteqew lefetehna aleyhim berekatin mines semai wel ard. Bijît eger xelkî bajêra û erda îman îna û teqwa Xwedê Teala kir, yanî xweş guneh û xeletiya û mesiyeta parast, dibêjîtin lefetehna aleyhim dergihêt Xêr û bereketa xireka dê bo lefetehna eleyhim berekatin mines semai wel ard. Ji erd û esmana bereket dê bo wan hête xarê. Her hosa Xwedê Teala dibêjîtin, Kî dê ji cehnemê hête parastin? Rebbil Alemîn dibêjît, Weseyucennebuhel etqa. Evê teqwa li dev, kî ji pitirtir teqwa heye, dereca wî ya bilindtir e li dev Xwedê Teala de. Û lewa jî dibîte sebebek ku însan daxilî beheşta Xwedê Teala bîte. Lewa Rebbil Alemîn dibêjî Sari'û îlâ mexfiretin min Rabbikum we cenneh we cennetin erduha semawatu wel ard bo kê ye? U'iddet lilmutteqîn ya hatiye amadekirin ew beheşt bo însanê teqwadar, bo ewî însanî ewê xweş new'ê di guneh û me'siyeta de diparêzît. Lewa her kesekê vêt faydeyê ji beheştê biket û mifayê bibet û bîte ehlê beheştê, divêt sehketa xwe û teqwayê. Her kesekê bivêtin dergihê di bereketê li wî û mal û xêzan û eyalêt wî vebîtin, bila dergihê teqwayê biqutîtin, çunku ew dergihe evê van tişta xiraka bo me itînîtin jî. Û lewa jî însan eger wî dergihî nequtîtin dê berev hindek rêkêt lawaz çîtin. Her hosa tiştê duwê gelî xişk û bira, Xwedê Teala bo me an Pêxember eleyhîsselatu wesselam Di vê hedîsê de dibêjte me, dibêjte me, Ittaqîllahe heythu ma kunt wetbe'is seyyi'etel hesene temhuha. Xwedê Teala nîşa me didetinê dibêjte me, her guneheka tu bikey, qenciyekê û xêrekê û başiyekê dîv de bike. Were sehke Xwedê Teala tebîeta însanî wextê xulqiyet kirî, Adem babê beşeriyetê ye. Roja ewilî hêşta Ademê di beheştê de Rebbilalemîn îxtîbar û îmtîhan pê kir. Xwedê Teala gotê ji vê darê nexwe. Ademî jê xwar. Mena wê mesiyet kir. Mena ev mesiyet çi ye? Yanî ew emrê ji Xwedê Teala tê tu şikênî. Xwedê Teala dibêjte me nezerê neken. Wextê em nezerê dikin mena wê me emrê Xwedê Teala şikand. Mena wê me mesiyet kir. Rebbilalemîn hemî new'ê di guneha evê dibêjte me neken û em dikeyn mena wê me mesiyet kir, me xeletî kir, me emrê Xwedê Teala şikand. Tebîeta Ademî, Xwedê Teala diviya ji roja ewilî nîşa Ademî bide dibêjte ya Adem tebîeta te bi xwe xelqê te hosa ye ku tu dê xeletiya key, tu dê qusîriya key. Em ne melaîket în. Heke me xeletî nekiriban Xwedê Teala da me kete melaîket. Bes em ne melaîket în. Em ne şeytan în jî bes guneha bikeyn. Em yê di mabeyna her duka de. Eger xwe nêzîkî şeytanî bikeyn pitirtir guneha dê keyn û eger xwe nêzîkî melaîketa bikeyn dê pitirtir qenciya û başiya bikeyn. Bes her em beşer în. Eger babê me Adem eleyhîsselam tûşî xeletiyê bû mane ez û tu jî dê tûşî xeletiyê bîn. Bes Wextê tu xeletiyê dikey dergehê tewbeyê vekiriye. Wextê tu mesiyetekê dikey. Yekser qenciyekê û başiyekê bike. Lewa Pêxember eleyhî selatû weselam bêjte me, Wetbe'i seyyi'etel hesene. Gel te xeletiyek kir, yekser xêrekê jî bike. Ez vê di meclisekê de hindeka behsê wela me behsê filan kesî hate kirinê. Ez jî ketime tê de. Yekserê di wî meclisî de hêşta ez ê rêniştî wextê bîra min hat, Bêjim Xwedê Teala gunehêt min û wî bixefirînît. Rebbil Alemîn rehmê bi me û wî jî bibetin. Me xeybeta filan kesî kir Xwedê Teala dua bo wî bikem. Belkî Xwedê Teala ew duayêt min bêxte beramberî wê xeybetê bi serêk ve bînîtin. Her tiştekê tu bikey heqê beşerî tê de nebîtin yanî mal û ewê dî tivê tu wî malî bizivirînîye ve. Bes her xeletiyeka ez bikem tivêt beramberî wê xeletî het wî cihî de Roja qiyametê ew erd û ew meclis dê ser min bîte şahid. Her li wî cihî ewê min guneh tê de kirî, ez îstixfarekê bikem, ez zikrekî bikem, ez duayê bi tiştekî wesa qenciyekê, başiyekê bikem da beramberî wê xeletiyê rawestît. Sehkê teamula min li gel Xwedê Teala bi teqwa bû. Ez sehkemê ka Xwedê Teala çi emir kiriye hewl bidem bikem. Bes ez wek beşer ve teamula min li gel Rebbil Alemînî. Bes wextê têm wek beşer dê tûşî xeletiya bim çi bikem? Cihê xeletî min kirî xêrekê bikem, qenciyekê bikem, başiyekê bikem. Lewa Pêxember eleyhî selatu weselam bêjîtin, Wetbe'is seyyi'etel hesene temhuha. Eger hew xeletiya tu bikey, tu êkser piştî hingê qenciyekê û başiyekê bikey, Rebbil Alemîn wê gunehê dê ji ser te bet. Lewa geleka fere em hemî em hemî wek bisulman sehkeyne xwe wextê em tûşî xeletiya dibîn, tûşî mesiyeta dibîn ka em daîmen zivrîne ve an ne. Sehkê Xwedê Teala çi dibêjte me di Sûret Hûd de? وأقم الصلاة طرفي الليل طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. Xwedê Teala bêjte bisulmana roj û şev hindek wextê danan dîn ku însan nivêja tê de biket. Piştî hingê piştî hingê yekser Xwedê Teala çi dibêjît? Innel hesenat yuzhibne seyyiat. Qencî û başî dibine egerek ku guneh û mesiyet jê biçin. Xwedî Teala ye û Pêxember eleyhîsselatu wesselam we dibêjît mena wê her xeletiyeka ez bikem ez beşer im muerrezî xeletiyê me. Bes wê xeletiyê de piştî hingê başiyekê bikem. Di wî cihî de bi ezmanî min kir bi ezmanî ez başiyekê bikem. Bi destî min ew guneh kir bi destî ez xêrekê û başiyekê bikem. Bi piya min kir bi piya ez biçim xêrek û qenciyekê û başiyê bikem jî. Û lewa jî Pêxember eleyhîsselawat sehkê dibêjte me, Es-selawatul xems kefaretun lima beynehun. Nivêj nivêj, Es-selatu ila-s-selat kefaretun lima beynehun. Nivêj bo nivêjê Xwedê Teala guneha pê dixefirînîtin. Wextê ez tême mizgeftê her pêngaveka ez havêm gunehek pê dixefirîn û derecekê ez pê bilind bim û qenciyek bo min pê tête nivêsîn. Lewa ez van tişta bikem beram ez rojane çend xeletiya dikem. Çend new'êt me'siyeta ez dikem. Beramberî hingê eger ez her yanî wekî eke te akawuntek hebî tu para bikeye tê de û tu me meselen em hemî pey çekî dijîn. Axleba me welo hindek ew dî bes em dibêjin em ê pey çekî dijîn. Wextê paret hête akawunta min de ez ê mesref dikim. Heke min her mesref kir û min çi nekire tê de dî xalî bît. Divêt ez her bikeme tê de, da evê çît jî eleqe li balansê min ez balans kem. Wellê nehêtin paşkê benq min charge ketin bêjte min wellahî you are overdraft mane? Çunku min pitirtir mesref kir dê benq min charge ket. Welîllah el metel el a'la. Eger ez xêrêt xwe hese ew gunehêt ez kem ew parê mesref bît. Ew xêrêt ez kem ew parêt hêtet akawunta min de. Divêt ew parêt hêtet akawunta min de pitirtir bîş ew ê derkevît. Ew xêrêt ez kem pitirtir bîtiş ew ê derkevît. Heke ez dê dê bikevime di hindê de ku deyndarê wê benqê bim. Vêca roja qiyametê de ez deyndarê Rebbil Alemînî nebim, beramberî ew xeletiyê te dikem êkser qenciyekê bike da balansê xwe bikey çend te pare mesref kirim ke tê de çend xêr ji te çûn ke tê de ve ne raweste Xwedê Teala rehma wî tijî erd û esmana ye. Û li erdekî narawestît. Lewa jî ev miheta bo me danî. Sehkî Remezanê berî hey ne eve nebûye heyvek em ji Remezanê derketîn heyva xêr û bereket e. Hetanî ke berhemê wê yê li me diyar e ku gunehêt însanî tê de dixefirin. Remezanun îla Remezan mukeffiratun lîma beynehun. Remezan bo Remezanê guneh pê dixefirin. Lewa ez hewl bidem hemî gava Ew xeletiyêt e dikem, ew gunehêt e dikem beramberî hindê xêr û xeyr. Nebêjim wellahî pa min hinde gunehêt kirîn. Ma kî dibêjî tindê Xwedê Teala re xwe bê umêd neke. Rebbil Alemîn rehma wî tijî erd û esmana ye. Bes însan şirkê bo Xwedê Teala çêneket. Înnellahe la yagfiru en yuşrake bih. Şirk di Xwedê Teala de tu heval û şirîka haşa lillah li gel Xwedê Teala bidanî ebdîniya hindeka li gel Rebbil Alemînî bike Rebbil Alemîn tiştê qebîl nake. Lewa jî Pêxember aleyhissalatu vesselam Xwedê Teala bijît Innallaha egne şureka. Xwedê Teala yê dewlemend e mihtacî çi şirîka nîne. Wextê tu emelekî dikey, kiryarekê dikey, qenciyekê dikey bo Xwedê nebît, bo sum'et û dinyayê bît Xwedê Teala ji te qebîl nake. Dibêjîtin te bo min û filan kesî kir, Te bo hindê kir da xelk bêjî tin wela yê merd e, te bo hindê kir da Xwedê te xelk bêjî tu yê teqwa ye, xelkî got, tu gehiştê heqê xwe. Te çi heq li def min nema. Bes eger tu bo Xwedê Teala bikey, Xwedê Teala dê ji te qe lewa Xwedê Teala, Innallaha la Xwedê Teala wî tiştî qebîl naketin ku tu şirîka bo wî çêkey. Innallaha la yagfiru en yuşreke bihi ve yagfiru ma dune zalike limen yeşa. Xeyrî wan Xwedê Teala sehkete dilêt me ka çend tewba me ya sadiq e, Xwedê Teala guneha dixefirînîtin. Lewa însan xwe nebêjît wellahî min çend gunehê dikirîn, çend mesiyetê dikirîn. Û guneha tiştekî dîtir gelê xişk bira gelekî giring e. Em daîmen heke yekî xeletî kir, Tewbe jî biketin. Heta heta e eve filan kes evê filan guneh kiriye, eve filan kes e evê hû kiriye he, eve kurê filan kesî ye, bapîrê filan kesî hû kiribû he. Yanî da dê hêlîne ne bes bi wî mirovî ve û ne bes bi eyalê ve, bi binemalê ve qirekê dê hêlîn ku filan kesî guneha kirî. Me'el ilm Xwedê Teala wextê Adem guneh kirî, êkser wextê tewbe kir, tewba wî qebîl kir û xilas, behsê wê nekir. Sehkê sehaba ser kufrê bûn, bisulman bûn û hatine di îmanê de xilas ew ew wereqa berî hingê hate ladan kesî rî behs nekir. Em jî tivê dixwe fêlî hindê bikîn. Însanek tûşî hinde guneha bît, hinde mesiyeta bît, ne hemî gava li nav çavê wî mirovî bideyn. Ne hemî gava li nav çavê wê binemalê bideyn. Însanek bû tûşî xeletiyê bû li xwe zivirî em hemî keyfa me pê bihêt çunku keyfa Xwedê Teala pê têt. Lewa geleka fere em Wî tiştî teamulê li gel bikin ser vî esasî. Nuqta siyê, Wekî Xwedê Teala, Pêxember eleyhî selatu weselam di vê hedîsê de nîşamet detin, dibêjte me we xalîqîn nase bi xulqîn hesen. Teamulê li gel ê ku du. Geleka fere teamula me li gel ê ku bi exlaqê Îslamê bît. Em xwe ji xelkî mestir nebînîn. Gelek cara însanek Xwedê Teala dê mal kevîte di destî de, an ilmek û zanînek di mecalekî de kevîtin, xwe ji tebeqa xelkî zêdetir dibînît. Xwe ji dinyayê xirekê şerezatir dibînîtin. Wekî Qarûnî wextê dîtî Xwedê Teala hind ni'met li gel kir û fedl kir, gotî, Innema ûtîtuhu an ilmin, ev e bi ilmê min û zanîna min û ji xwe tekebbur kir. Xwedê Teala çi fexesefna bîhî We bî ew ew û mal û eyalêt xwe de hemî de Xwedê Teala fexesefna bihîl ard, biret bin erdî de. Çiku ew tekebbur û ew îstîla, teamula min li gel xelkî, bi çavekê kêm ez sehkeme xelkî, musîbeteka mezin e. Zulmê li xelkî bikim, malê xelkî bixwim, Te'dayê li xelkî bikim. Ev e xir ew in ew ê di Pêxember eleyhîsselatu wesselam em hişyar kirîn tûşî hindê nebin. Û lewa jî wextê Xwedê Teala vîya medhê di Pêxemberî biket eleyhîsselatu wesselam gotî we inneke le'ala xuluqin ezîm. Negotî Pêxember eleyhîsselatu wesselam yê meşbûr bû yanî bi îbadetî. Heta pêt wî şeqt şeqt bûn hindî di maş pêr ve. Yanî carekê. Ebdullah tête mala Pêxemberî de eleyhîsselatu wesselam çiku xarzayê Aîşayê bû li def wan hat nivê dibêjî sehkemê Pêxember eleyhîsselatu wesselam rabû şev nivêja gotî ez jî rabûm li gel şev nivêja min ez çûme pira ve gotî sehkemê Suretul Beqera xwend gotî min gotî dê ela dê gihte nîvekê dê çîte rukûê gotî timam kir gotî min gotî dê ela dê timam ket dê çîte rukûê. Timam kir neçû. Sûret Al Îmran her hosa çû heta Sûret Nîsa xand evî dikir muhim gotî fehemîmtu bî emrî sû gotî gotî min inyeteka xirab îna. Gotî ez çi ye inyeta te gotî min gotî ez di nivêja xwe evî dîkem yanî di xwe fesil kem ji pêxemberî ema di nivêja xwe bi dîmayî kênim ez leşêm hin dil gel bî. Yanî berexe dê di ruk'etekê de nêzîkî çar cuz'êt Qur'anê pêxemberî eleyhîsselatu wesselam Xwend. Ev e ew dî. Yanî meşhûr bû bes Xwedê berexedê Xwedê Teala methêt pêxemberî pê îbadetê nekir. Xwedê Teala methêt pêxemberî kirin eleyhîsselatu wesselam bi exlaqê. Inneke leala xuluqîn azîm. Em ummeta exlaq. Lewa wextê pirsyara Aîşayê kir exlaq û tib'et û tûrê pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gotî kane xuluquhu el-Qur'an. Quran bû. Quranê bixîne, sehkî Xwedê Teala çi emir kiriye pêxemberî ew dikir. Xwedê Teala nehya me ji çi kiriye xwe jê da paş. Ew tiştê di heram xir xwe pêxemberî eleyhî selatû weselam xwe jê da paş. Ez û tu divêt xwe jê bideyne paş. Xeybetê, nemîmetê. Evan tişta xireka Xwedê Teala nehya me jê kirî, pêxemberî nehya xwe jê kirî. Li meclisê di guneh û mesiyet ne netirînîşte xarê, em tivêt nerînne xarê. Cihê xêr û başî û qencî tê de dihate kirinê, li wêrê titrînîşte, li wêrê bikeyn. Lewa em balansa xwe hosa bikeyn. Eger em van her sê tişta bikeyn gelî xişk û bira, dinya û qiyamet dê bi destê me vehêt. Peywendiya me li gel Xwedê Teala, Teqîllaha heythû ma kunt, Eger me ew kir, peywendî di mabeyna me û Xwedê Teala ya xweş bît piştî hingê, Wetbe'is-seyyi'etel hesenete temhuha, ew xêr û qencî û başî, eger me xeletiyek kir êkser başiyekê û xêrekê û qenciyekê li meclisekê xirab rînşti me xwarê, çime mizgeftê di heleqeka dersê de rîn me xwarê. Wetbe'is-seyyi'etel hesene temhuha we xaliqin-nase bixulqin hesen. Te çawa divêt xelk teamulê li gel te bike, tu wesa teamulê li gel xelkî bike. Bi wî exlaqî, bi wî rewiştî eger em vê van sê tişta bikeyn, di dinyayê de dê serferaz bîn û di qiyametê de jî dê tu rîspî bin dev Xwedê Teala. Hêvî û omêdê me ew Rebbil Alemîn berê me hemiya bide te başiyê û qenciyê me ji guneh û mesiyeta dîr bêxîtin. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. لا قد حول. قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الوابدة بوتوا. أعوذ بالله السميع العليم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك وتعالى. Gelek xwişk bira inşallah Rabbil Alemin taat û îbadetê we qebîl biket. Êk weekly heleqe, heleqa biçîka evaş emrê 5 heta 11 inşallah hemî eyniya saet 6 heta 7 inşallah dê Salahaddin se. Weekly kids heleqe Seeds of Iman from age 5 to 11 inshallah. We will start again every Friday from 6 p.m. to 7 p.m. Her also weekly halaqa for the youth 12 and above will start every Saturday from 7:30 to 8:30. Her husa ya gencaş 12 wê vetir hemî şembiyaş saet 7:30 heta 8:30. Women halaqa of Quran recitation will start every Friday between Maghrib and Isha. Her husa ew halaqa jinka eva Quran xandinê ma beyna Maghrib و Aisha inshallah dê hebîtin. Her husa brother weekly walk starting again every Sunday. Hemî şembiya me ew dî hebûn piyaset kir el parka ew kesê hez kir inshallah dê careka dî dest kin. Her husa if your property tax went up, you can now submit an appeal request. The deadline will be in April 17. Linkekê hey inshallah dê mizgef belave ket ew kesê bînî taksewî geleka bilind bûy çêt appeal ket heta hevdeyî heyva 4 heqê hey. Em dê wî link inshallah ser social media ser WhatsAppê dê belave kin. Ew kesê tu WhatsAppê grupî da inshallah dê bînît. Ew ê nebîtûn wernetê da bibîn inshallah. Xwedê inşallah harîkariye. Mizgefta xwe jî bîr neke Rabbil Alemin bereketê têxtet mal û eyalet we de. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family.